loi te hon bon chavin chawai tuni ko hi ega holum na no mo hele point thum hama holum he ten tunia I het diwa poimo a kagel ho kain shading in YouTube creator ho do shading in apoimo en hi chun achai nage in the ve na hi lo achai nage in the ve lo lan het hem lo de hi chun achai nage in the ve te le hai le ga pan pai tin khana chi pi ham ti a le YouTube ma hin mi tam pi hin video hi akibang bang he mun channel tam pi hin ahung kya lo je cho ta bang ho he ibo lo wa le phonong teng chi si de he pi si a ki si de ham ti a he le hi chi ho chu nang ma le ke ma video hi lo ya mi video ka upload kha ji a chu mi ko kha he lo le mi ko kha khát nên claim hin bol lo long le video ki bang ho chu reuse content a in the hi chun monetization che lo lai ho de nga chu reuse content a ma hi le e man le ki he pha lo de in monetization applicable ding le hi chu reuse content ya chu na monetization che ding che le the lo problem a sang he chun mi dang video video upload lo bin apply e ma video ko cha upload ne te cheng le monetization chi sa ho jing ti na yong chu ipiham ti a hele ichu reuse content a hung kha e ma monetization chu block a hi kha de yong chu tha I zat ham pe he get den hin tha I zat ham chu income nei lo the ki le ye chun monetization ikisi the dio chi ta bang reuse content the mi video ho upload lo din up e chu iga sei da orientin e ma video ho upload te ti he iga sei da hin chiteng le biham ti a hele tumasang je cha chun YouTube hin update hin bol ki nin ti update na chu ip se yom ti a hele thagu sunga hi nangman community hi lowa a hele nangma channel a chu video khat be na koi te ding community te hi lo video channel a chu na koi lowa thagu sunga chu khat cha koi lowa na channel chu demonetize the hi monetization che sa yong le demonetize che hi ti chu iga sei da hin tin chiteng le achai ne ke jin bonus ta bangin ga seutin khat ga sei ki ning katin YouTube hi title omin title suna description suna text suna ai lo le playlist so hoi ta kitup ta asema channel hi growing hi ti hi mi athang pi a mi do se gya le setting ho phat ta bola ai growing hi ti hi a hi in la tu ni chana ke nu do la hin ka ve to la hin hi a hi le channel hi I ti grow hung hi ji ham ti ho he ka ven hi a hi le channel la regularity maintain bol ho hi a channel grow ho ye ti hi ka se do hin tin ye chun ka channel grow hen iti wa he le channel hen regularity maintain bol te nisia izolo long nisagi sungain video ni be upload dingai to butin hitia chu eiman regularity maintain ibola hi an I channel ni ungro te di ti sei no me dunia point thun ham ega sei no so chan hin chaing katin hi che video bejo se tabon chau chuma ta pen se la ka ke pa